Nelitum ke give and take policy ke nelitum deng un-e, nelitum reject, APHLC pen ke. Kroikre nelitum lake give and take ke. Lake bang keche atum abidi langno lake. Itum aphan nangpaisi chok nangpaisi thengji aphan lok lake keklem. La keche atum non pen chot kalilo, ajir ding-olo, la itum Autonomous Hill State hang rappet ahut la aphi pen ke itum tribal atum angbong pachichokji akam si klemver. La itum aphan kaike Assam along nangpapedodun longver nangpo aphan lake. Asong kaprek kali lake. Itum aphan nangkechusodun. Athema ji ili chinilo hedi, ili Chomang atum anatthu me-o pule ne pudam kali. Athema Chomang anatthu penta akaheno atum do hapu ta, halatum aphan ta logai titi latum. Latum keklem dam hapu penta klem, RSS Bongo Sena atum lake keklem. Lapen ke pu anatthu penta klem titi. Langthai he itum chini nangji. Di, longle ke border ke nangponvanglo hala Nagaon district anatthu penta, Golaghat district anatthu penta, hadak chichokchedet pi apotlo. Di, hadak ke border cherai nangji pu hadak ningjejedet pi apot. Athema kaningjejedet athe ke haladak nangpachebohongji atum ave hadak lapu jo. Na haladak nangpachebohong he itum aphan. Haladak abangke hala keche atum pen papedo me-o nang pu jo. Do me-o lote latum abangke Autonomous State hang abang avedetpo, mesenpo, itum cherai longbompo pu aphan lapu jo. Lasi lason nangkeklem. Neli kachini ke latum ke, la, itum ajahak atum puji mene, theklonglor le ke ningjeri pu hedi. Seta bang ta chalakpik ke mati di. Lasi theklor ke bang ta nangklemkle. Seta neli kachini ateng ke la kapangsamji pu kevang atum ke abinong ke me nangkekei aphansi kevang latum ke. Lason thakthaksi ilitum a Chief Minister ha, Manipur ta damlo ke. Amit Shah ta nithom do damlo ke. Latum do dambet ke Manipur chipithi thupik hangjanglo ke di. Non anta chipithi bom la hadak ke. Haladak ta chipithi ke Mongolian atum angbong ke di hadak ta. Kuki atum lapen Meitei atum na Mongolian thaise lo ke. Halatum la Mongolian atum angbong, pachebohong sei nang lapen latum aphan anke latum dukpo, anke akeng pen dongthip nangpo aphansi latum itum aphan son nangpachebohong toi lake. Itum aphan nangpedukpiklo. Non anta itum 90% ke, mud plaster ahem ke di. Neli pini thekdam long la tapat anta mud plaster ahem ke Karbi ahem ke. Kheti ave ke alanglitum. Kheti ave pu longle pangjai hap ke di non anta. Yo. Along hapu anatthu anta itum lapulo. Lapen Dokmoka bethe ke Karbi atum ke longle kachijor loklo. Bongali atum lapen Boro atum aphansi jasemet longle kejor hadak ke. Lapen council atum khangdun nangji. Ane kejor pu ke le council atum permission ave te jor longle ke. Seta bang jor varetlo. Nagaland ta council atum aphansi kepulo, Karbi atum longle chijor varet titi pu. Ane komatlo permission ipidun? Council si permission ipidunlo. Pidunde te latum jor thekthedetji ke. Ako jongsi permission avepin pen jordetlo pote cancel et mat eviction et-edet pi apot. Karbi atum aphan ta la, son kejor thap atum aphan latum aphan arrest redet pi apotlo. Alanglitum ke BJP along kedo-an atum lapen Congress along kedo atum ke election chedandun lote arleng kethe manpo. Di, lahenlo kamatha, ason kaprek thangta kali. Thangta avelo la anat. Arleng kethe manpo, reng mesen, cholong jun longpo, chepeklang longpo, monit keduk atum angbong, netum ke ingtuipik jo pu chepeklang longpo. Lahen halatum matha. Netum APHLC atum abangke lapu kali. Netum ke hai lote keduk atum papavedet nang, netum aphan la monit atum, keduk atum netum aphan aman pipepe nang. Aman nangpiverek nangchordom vareji ta akam ta avele, netum la monit thakthak ke. Lapusi netum keklemji pu abangke rat atum aphan kapeplangji pu. Peplang-o lote hala, BJP atum along ne damdedetpo ke. Lasi latum ke kaphere.